Cyhoeddwyd ger bron y byd bod Cymru'n genedl, a'i bod hi eto'n fyw. Ac mae'n ddyletswydd arno ni o ddalu bod Cymru'n cael byw i bywyd ei hun a'i fyw yn gyflawn, gan wneud ei ffrio'r gyfraniad i'w wreiddiad ac i'r bywyd cydwladol. My experience at Westminster has proved to me conclusively that Wales just cannot get enough time in Parliament to deal with her own affairs. We need a full-time Parliament that can concentrate its energy on solving our problems. Indeed, the great advantage of being a member for Plaid Cymru is the fact that we can put our constituency and Wales first and always be free to work on that priority. Ers Mlynedd, mae Plaid Cymru wedi bod wrth galon stori Cymru, yn sefyll dros yn cymunedau a mynnu gwell i'n cenedl ni. Ond wrth i ni nodi'r garreg filltir yma, nid dim ond edrych yn ôl ydyn ni, ond edrych ymlaen. Ar drothwy etholiad ar Senedd y flwyddyn nesaf, mae gan Blaid Cymru weledigaeth glir ar gyfer adeiladu dyfodol, decach a mwy uchelgeisiol i'n cenedl ni, lle mae penderfyniadau yn cael ei gwneud yng Nghymru ar gyfer Cymru. Rwan ydy'r amser am arweinyddiaeth newydd i'n gwlad ni. Ac efo Llywodraeth Plaid Cymru, mi allwn ni adeiladu dyfodol lle mae buddiannau pobl Cymru wrth galon popeth da ni'n ei wneud. Felly ymunwch efo ni a helpwch ni i ysgrifennu'r benod nesaf yn stori Cymru. Yma i bywyd yma, nid yw na diw na Chymru wedi marw. Mae'r genhedlaeth ifanc yn codi'n gryf o blaid yn gwlad. Nid gole'r machlud a welwn ni yma mwy, ond goleg wawr newydd i'r hen genedl hon. Dyw ni oll ynghyd yn awr o bob enwad a phob plaid, bawb yng Nghymru yn deyrngar i'w gwlad.